Halo guys, yang belum pernah ke air terjun Kali Bangau yang berlokasi di daerah Mampong, boleh ke sini. Sangat bagus pemandangannya. Airnya sangat jernih. Teman-teman di sekitar Probolinggo dan sekitarnya, ini lokasinya di dekat Pasar Mampong. Kalau dari arah timur, kalau dari area barat timurnya Perumahan STI. Airnya sangat jernih guys. Wow, keren banget. Nah, sini ayo perlu dikembangkan sebagai wisata dalam kota Probolinggo. Air terjun Kali Bangau bersama